Camera left? Is it? Not now. 12 o'clock. Be soon, soon, soon. I can record. Lelei, ē? Hello, people. Leva ke masio. Mahalo tau lava toki. ʻAi pē. Mālō, ē? Mālō, mālō, Nola. Mālō, mea. Mālō, mea. Hello, family and friends. Just want to get your attention real quick. We are running behind time, and so please bear with us. We're still awaiting the arrival of Paula Dai and Vaipongi. And so please be patient. I just want to go over a few rules, house rules. Toilets, the toilets are found on my right at the very back right corner. So if you want to use the toilets, it's on my right, on my right-hand corner. Alcohol, smoking, there's no alcohol or smoking allowed in this building. If you want to smoke, we ask that you please do that outside or on the streets. Also, if there's any emergency, if we have like a fire in the house, please find your nearest exit door. So it'll be this door here, in the middle right here with the green exit sign. And to my left, the left corner, that's also another exit. So if there's a fire in this house, please make your way outside of this building, and then we'll meet in the middle, somewhere in the car parks. Other than that, family and friends, please enjoy yourself. There's no rules. You can get up and dance while we wait for Paula and Pongi to arrive. Please enjoy yourself. DJ, please play music, please. Thank you. The time has come for us to begin. Thank you for your patience. We're gonna start off with introducing Paula and Vaipongi's children. And so I'm gonna call them out from the oldest to the youngest. And once they all come in, I ask that if we can all please be upstanding for when Paula Tai comes in and Vaipongi. The oldest son, his name is Lisala. But Lisala is not here. They could not make it, neither his children or his grandchildren. But then the oldest of Paula and Vaipongi, after Lisala, is Steveni, Steveni Tai. Steveni is married to Fane Tai. They also could not make it here today, but their children is here. Lina and Vaipongi Siʻi and their children. After Steveni, it's Soana. Soana too was not able to make it. And so the fourth child is Lisia Fonokalafi, married to Falanisi Fonokalafi. DJ, tā mai ha fasi, please. Well, I'm also a son of Lisia and Falanisi. There's more of us who's not here at the moment. They're still on their way. And next is Siloni Finau, who's married to Tofa Finau. Next we have Sharina, married to Kefu, and their children. We next have Tony. Tony Tai. Okay, Tony's next. After Tony, it's Raylene, who's married to Henry Taufateʻe. friends, may I ask that you please be upstanding as we welcome in Paula Tai and Michael. Thank you, thank you all. Just please be patient with us as we take a family photo. We're gonna do this another time. again, thank you so much for your patience. I know we're running behind time. That's not new to any of us. This is common time. But to those who have not got a seat, please feel free to find any chair. If there's any available seats on either side, find a seat and sit there. There's no seating arrangements. We just want to make sure that everyone has a seat. Family and friends, if you own this registration number, KND446, it's a Holden, most likely a ute. If you can please move that vehicle as this young lady here is to move. Yes. So if you own the registration KND446, could you please move that vehicle? Brothers and sisters, we will now begin our program for today. My name is Glendale Fonokalafi, and I'm a son of Lucia and Falanisi Fonokalafi. I've been asked by my grandpa, Folatai, to conduct this birthday today, and it's an honor for me to do so. I also want to acknowledge here, up in front on this table is Palesiteni Kau from the Waterview Stake, and also all those here in the front. Please, I do apologize as I don't know the Tongan tradition names to those up in front, but I do acknowledge all those and also other leaders of other faith who are here with us. We, as on behalf of the Tai family, this means a lot to us to have you guys be here to celebrate. Paula Havea Tai's 80th birthday. And so we will begin by asking Amalani Tapuosi to please be our chorister for today. And if we could please sing page 173 of the Tongan hymn, Fetaulaki Fiefia, and our opening prayer will be given by Vaka Finau. Thank you, Alisa. That's my dad's sister. Let us pray. Father in heaven, we bow our heads before thee, thankful for this opportunity that we have today to celebrate Paula on his 80th birthday. Father, we thankful that we were able to gather today safely to this destination. We're thankful for blessing us with this beautiful weather that we had. Father, we ask thee to bless us as we go about our celebration, that your guidance and your thy Spirit may be with us. Father, we ask thee to bless Paula, that he may continue with many more birthdays such as this, many more years to come. Father, we ask thee to bless those that have prepared and those that are getting ready to perform today, that things may run smoothly. Bless those that are on the way, that they may find their way here safely. Father, we humbly ask these things in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Just want to thank Faka and Amalani for the prayer and also for the hymn. Our agenda for today is as follows. I want to now pass the time to Basteni Kau to bless the birthday, and then following blessing Paula's birthday, we're going to have a musical item by Trinity Finau. After the musical item by Trinity Finau, we're going to have the cake ceremony, and that will be led by Sharina. Basteni. Apologies, there seems to be a numerous amount of cars blocking the public cars, and they're trying to, you know, trying to get out of here. So I want to read these number plates. If you own the registration LWS 178, it's a Nissan Teana. It's not my Teana, by the way. Also, MCE 571, it's a Mazda. If you own these vehicles, could you please move them? So I'll repeat it. It's a Nissan Teana, white Nissan Teana, LWS 178, and also a light blue Mazda, MCE 571. And if you know that you're blocking someone, just make sure that you move your car as well. Thank you. Now pass the time over to Basteni Kau to bless Paula's birthday. Mālō. ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata ʻofa. Ko kimautolu ni ko e ngaahi kupu ʻo e ngaahi fāmili, ʻo e ngaahi konga ʻo e fānau. ʻOku mau fakatātā mai ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Koeʻuhi ko ha polokalama naʻe fokotuʻutuʻu, ʻo fakamanatu ha ʻaho naʻe fanau mai ai ʻa e konga hoʻo fānau ki he maama ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau fakamālō ko e ngaahi taʻu mo e ngaahi momeniti ʻo e moʻui naʻa mau lava ai ʻo ʻiloʻi ʻa e tokotaha ni, ʻe lava ke mau feohi mo ʻiloʻi ia. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e Fakalelei ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne ʻomi e faingamālie kiate kimautolu ke mau mahinoʻi ai e taumuʻa mo e palani fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke hoko ʻa e moʻui ni neongo e ngaahi meʻa ʻoku mau fetaulaki mo ia, ko ha kuonga teuteuʻanga ke teuteuʻi ʻa kimautolu ke mau foki hake ki he ʻAfiona. Mau fakamālō koeʻuhi ko ʻemau lava lelei mai ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e ngaahi fakatamaki naʻe toki hoko kiate kimautolu. Ka makatuʻunga ʻi he kelesi mo e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau lava ai ʻo hao mo fiefia ʻi he foʻi moʻui. ʻOku mau kolea ha laumālie koeʻuhi ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻoku mau kolea ke hoko ia ko ha meʻa ke mau fiefia ai. Hoko ia ke ne ngaohi ʻa kimautolu ke ʻoua naʻa mau hikisia, kae tokoniʻi ʻa kimautolu ke mau toe ofi atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau kolea e ngaahi tāpuaki koeʻuhi ko e tokotaha ʻoʻona ʻa e ʻaho ko eni. Paula Tai, ʻi he māʻolunga mo e fakaʻapaʻapa fakataulaʻeiki ʻoku ʻiate au, ʻoku ou tāpuekina koe ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e fiemālie mo e nonga, pea ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke vivili ki ai ʻi he tuʻunga fakamatelie ʻo e sino. ʻOku mau tāpuekina koe, pea tāpuekina koe koeʻuhi ko e ngaahi feinga kotoa pē ʻo e moʻui, ko e ngaahi vīsione ʻoku ke sio ki ai koeʻuhi ko e tuʻunga lelei ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili, kae pehē ki ho fanga mokopuna. ʻOku mau kolea kiate koe Tamai koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ʻoku fetaulaki mo e tokotaha ni ʻo e moʻui, tāpuekina ia ʻaki e sino moʻui lelei, poto mo ha ʻilo. Ke tāpuekina ia koeʻuhi ke hoko maʻu pē ʻemau poupou mo ʻemau alanima fakataha mo e fanga mokopuna pea mo e fānau mo e fāmili, ke tokoniʻi ia ke hoko ko ha tokotaha lelei ange. ʻOku mau kolea ki he ʻAfiona ke tāpuekina ia koeʻuhi ko e ngaahi ngafa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku fakafalala ki ai ke ne fakakakato ʻi he moʻui. Tāpuekina ia ʻaki ha loto vilitaki, ha loto lahi, mo e loto falala, mo e loto ʻofa moʻoni, ke ne lavaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē mo e tesi maʻongoʻonga ʻo e moʻui ko eni. ʻOku mau kolea kiate koe Tamai, tāpuekina ia ʻi heʻene hoko ko e pēteliake ʻi hono fāmili. Ke ne lava maʻu e laumālie, ke ne lava ʻo fua ʻaki ʻa e tefitoʻi fatongia mahuʻinga taha kuo tuku kiate ia, ko ʻene hoko ko e tamai ki hono fāmili. Tāpuekina ia ke hoko ʻa ʻene ngaahi lea ko e folofola. Tāpuekina ia ke hoko ʻa ʻene ngaahi akonaki ko e meʻa ʻe manatuʻi fuoloa ʻi hono fanga mokopuna mo e fānau, ke lava ke huluhulu pe ko ha kāpasa ʻi heʻenau moʻui ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui ko eni. ʻOku mau kolea kiate koe Tamai, ke ke lava tāpuekina e tokotaha ni ia mo hono hoa foki. Hiki hake e tuʻunga ʻo e feʻofoʻofani, ʻi he ngāue fakataha ʻi he taumuʻa ke foki fakataha hake ki he ʻAfiona ko e fāmili. ʻOku mau kole foki kiate koe Tamai, ke hoko ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni ko ha meʻa ia te ne tokoniʻi ʻa kimautolu ko e ngaahi kupu ʻo e ngaahi fāmili ko e maheni, ke mau lava ʻo hoko ko ha faʻifaʻitakiʻanga lelei ʻo hangē ko e laumālie ʻo e tokotaha ni. ʻOku mau kole ke tāpuekina kimautolu ke mau maʻu e laumālie ʻo e ngaahi faifekau, hangē ko ia naʻa ke tuku ʻo tāpuekina ʻaki ʻa e tokotaha ni. Tāpuekina kimautolu ke mau hoko faʻa foaki ʻo hangē ko ia. ʻIa hoko maʻu pē ʻa e ngaahi akonaki ʻoku ne tuku kiate kimautolu ʻi he vahaʻa taimi ʻoku mau feohi ai, ke hoko ia ko ha meʻa ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e meʻa totonu ʻoku totonu ke mau fai. ʻOku mau ʻiloʻi Tamai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe fakafeangai mo e ngaahi meʻa ʻoku ke foaki kiate kimautolu. Ka ʻoku mau ʻilo ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kolea kiate koe ke tāpuekina kimautolu hono kotoa. Tāpuekina ke hoko e polokalama ko ha polokalama fakafiefia. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē ke maʻu ha loto vēkeveke, koeʻuhi ke hoko e ʻaho ni ko ha meʻa ke nau manatuʻi, ʻe hoko ko ha maka fakamanatu kiate kinautolu. ʻIlonga e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava ke u lea ʻaki, ka ʻoku ke finangalo ke tāpuekina ʻaki e tokotaha ni mo kimautolu. Foaki ia koeʻuhi ke hoko ia ko ha meʻa ke mau fiefia ai. Pea pehē e kole mo e hū ʻoku mau fai ʻi he loto ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. is Trinity Finau and I'm from Salt Lake City, Utah. Hello, my name is Luciani Finau. I'm from New Zealand. The song that we're gonna be singing to Grandpa is Talking to the Moon by Bruno Mars. Our grandparents are Mama Sloan and Grandpa Tofa. We hope you enjoy the song to you, Grandpa. Happy birthday. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I have. You're all I have. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. It hurts to run the other side, talking to me too, more than my fool. Who sits alone, talking to the moon. My neighbors think I'm crazy, so they don't go to town. They say I've gone mad, that I've gone mad. But they don't know what I know, 'cause when the sun goes down, someone's talking back. Yeah, they're talking back. Oh. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. It hurts to run the other side, talking to me too, more than my fool. Sits alone, talking to the moon. Do you hear me calling? 'Cause every night I'm talking to the moon. Still trying to get to you. It hurts to run the other side, talking to me too, more than my fool. Who sits alone, talking to the moon. I know you're somewhere out there, somewhere far away. Happy birthday, Grandpa. Thank you, Trinity and Tu. We'll now pass over the time to Sharina for the cake ceremony. Brothers and sisters, sorry once again, there is a car that's about to be towed. If you're worried about your car being towed, the number plate is Mr. Balu. If you own the car with the number plate Mr. Balu, you're gonna find that at a towing station somewhere nearby. So please, that's your vehicle, please move it. There's a change, slight change to our program. We're just gonna go ahead and bless the food. If we could ask Josiah Tunukuafe to please come and bless the food. Josiah Tunukuafe, who is Paula's first cousin. His father is the younger brother to Mr. Lahi. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e taimi mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Fā e ngangalo, kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻa e houa ko eni. Koeʻuhi ka mau aʻu mai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Hoko ai e tamaioʻeiki ko eni hono taʻu 80, mau ʻi heni ke tāpuaki. Mau fakafetaʻi pē kuo tuku e koloa ʻe he pīsope, pehē kiate kimautolu hono kotoa. Mau hanga ʻi he houa ko eni ke ʻoatu ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻa kimautolu. Taʻengata ʻemau ngāue he houa ko eni, ko ʻemau kau pē mo e ʻAfiona. Mau kole Laumālie ke fai tokoni mai kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho fakamanatu ai Paula Haveatai hono taʻu 80. Hangē ko e lau ʻa e Saame, kakai ʻofa, poto kulanginoa ʻe maumau e kau. Mau hanga ki he houa ko eni koeʻuhi ko e meʻatokoni ʻoku tukutuku. Fai tāpuekina ange ʻa e meʻatokoni ʻoku ʻamanaki ke mau maʻu. Hilo ai ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Lave ai ʻa kimautolu hono kotoa. Kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Family and friends, please feel free to eat. DJ, Tamai Tafasi. Male. Kimuʻa pea fai ʻeku fatongia, te u fiemaʻu pē ke fai atu ʻeku fatongia ko eni. Ko hoku hingoa ko Selina Vakavei, ko e ʻofefine fitaʻono ʻa Paula Vakavei. Ko e fiefia lahi au. Fiefia ki he mata, fāmili, tamai, faʻē, ʻemau tamai. ʻIkai ke mau ʻamanaki ʻe siʻi aʻu ʻemau tamai ki he ʻaho fakatolu ko eni. ʻO hoko ai ʻema taʻu 80. Mau fiefia maʻu pē ke mau fakahā ʻemau ʻofa ki heʻemau tamai. Taimi naʻa nau tupu hake ai, naʻa nau taʻu 5 pē. Hāʻele ai hono valu. Haʻu e tamai ki heni he 73, ko e taʻu 5 pē. Haʻu ʻo hē he fonua ko eni. ʻOku mau ʻofa lahi kiate koe. Te mau ke fai ki he fatongia ko eni. Ko e, ʻe hanga ʻe Masiloni ʻo haʻu ʻo taaʻi au. Hele au he meʻa kehe. Pea tuku e fatongia. Ko e taʻahine fahu ko ē ʻaho ni, ko e mokopuna ia ʻo Like mo ʻAlevete. ʻA ia ko hono hingoa ko Tania Vete. Pea ʻoku toe ʻi heni pē mo e mokopuna, he naʻe toko ua pē ʻa e ongo tuofāfine ʻemau kui. ʻA Molisi, ʻa Molisi Tai, ʻa ia ko Selu, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Neti ʻi he tēpile ʻe taha. Ko e keke. ʻUluaki keke he faiʻaho Paula, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fatoʻa male. Ko e tangutuʻanga ʻo Paula, ko e fala uangokumi, ʻaofi ʻaki toko 20. Ko e vala ʻemau tamai he ʻaho ni ko e fatu fā, ʻaofi ʻaki e launima. ʻIo. Mālō kau fefine. Kamata ke pau. Teu mai keke hono ua. Keke hono ua. Ani, ani. Kātaki pē ʻeiki pē ka mou ō mai ʻo tauhi koloa e fatu. Keke hono ua, ʻoku hiki ia ki he Palesiteni ʻa Siteiki ʻa Paula Tai. ʻA ia ko Kao. Palesiteni Tevita Kao. Ko hono fala, ʻAofi. Fala Tahanipa, ʻAofi ʻaki e Toka 12 mo ʻene kafala. Mālō. Due to time, we're going to try and keep this within the time that has been allocated to us. So we're going to hand over the time to Siloni to take care of the time. Kia ora. Hello, everyone. It's Mama Sloan in the house. Hi. Thank you for having me. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Hey, can you please, children, make peace to your mom and dad? Mou kātaki pē, ko hoku hingoa ko Siloni Tai Fīnau, ko Malia ki he tamasiʻi ʻi loto Neiafu Vavaʻu. Yoo-hoo! Ko e kiʻi kakau au. Okay, honey, let me. Sorry, Falakika, Auntie is talking. Ko e taʻu eni ʻe 34 ʻeku haʻu e tamasiʻi ko ʻetau koto fā ʻave au mei New Zealand. We've been living out in US for the last 34 years, and I'm grateful to be here with you all to celebrate my dad's 80th birthday. Mālō pē kuo ʻatā mau haʻu, ko ʻeku fānau, ma toko fitu. We have 18 grand jewels. Ko e lahi taha, she's 12. I mean, she's 10, going to be 11 this coming month. We share birthday. Trinity Fīnau. And mo e fanga kiʻi moko, fanga kiʻi princess ʻi Kiwi land, as I always recall to them. Mālō. Recall to them my Kiwi princesses and prince. Lātū Lea, Lātū ko Litiane Fīnau, Ioane, and Mase. And my older son, Pakautafehi Kumapalakana Fīnau, he's right there. Hold your hand up. Mou sio mai pē siʻi haʻu foha paea mai homou fonua, kau paea taʻe ʻAmelika mo e fie haʻu pē ki Nuʻu Sila ni. And I'm grateful for this, and I'm happy, Dad and Mom, ʻofa atu. Ko e kiʻi foʻi polokalama ko eni kātaki fāmili. Mo e ngaahi kaungāmeʻa. Dad, ko ho fanga tuofāfine, ʻoku nau tokolahi. Pea mau pehē pē ʻemau kiʻi talanoa. Lisia Fonokalafi. ʻIkai ke lava Dad ʻo come ki hē ke fai ʻemau kiʻi fakalaunoa. Ka e kole pē ke he manatuʻi, ko au ko e fika nima. Kau ui pē hoku tokoua lahi, ʻikai ke lava ia haʻu tuʻu atu. Lisia Fonokalafi ko e film star ia mei Talafoʻou. Talafoʻou ko e vave hono ʻiloʻi, manatuʻi. ʻE Falanisi, mālie mo e tamasiʻi ko Frank, ko hono hingoa ko Frank. Mālie. We love you, Lisia. Where's Lisia? Can you tell her to come, please? Lisia, hurry, ʻoku ʻikai ke lahi e taimi. I don't care, tell her to come out here. Okay, if you're double parking your car out there, please go outside and move it, 'cause or else they're gonna tow your car. Lisia Fonokalafi, ʻikai ke haʻu ʻo tā fai polokalama. Ka hala pē ko ui au ka, Sherry, Sherry, come here. Come here and stand right there and represent for our dad. You know our big sister don't get up. Sai mo malu sai foki sisi, pe ko puʻi au ia ai. Ko e meʻa pē ka Lisia matala huʻi. Okay. Ko ʻemau polokalama, ʻoku ʻi heni ʻemau, ko ʻemau fanga mehikitanga. Pea mou manatuʻi ko e ʻaho ni foki ko e ʻaho ia ʻa e fakalaunoa ki he tamasiʻi ko Pala Haveatai. Ko e ʻuhinga ki he polokalama ko eni, ko e fanga ilāmutu ʻa e fanga tuofāfine, ʻa e fānau ʻa e fanga tuofāfine. Manatuʻi ko honau faʻitelihaʻanga ʻa Paula Haveatai. Neongo ko e taʻahine fahu ia, ʻoku ne tama kātoa pē ʻe ia. Ka ʻoku mau pehē pē ke mau kiʻi fakalaunoa, ke fānau ʻemau fanga ʻaniti, ē? Ko e lahi taha ia, ko ʻElisapeta. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e taha heni fānau ʻElisapeta. ʻA ia te tau hoko hifo kia Sivaenga. ʻOku ʻi heni ha taha he fānau ʻa Sivaenga? Ka te u kole pē ke mou fai ʻetau fakahoa. Children, come on, fakapaleʻi ʻa Grandpa. Bring your pale. Girls, bring that pihu in there. That's part of Dad's. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ha taha he fānau ʻa Sivaenga, ka te tau ʻai. Karen. Tau pehē atu pē ki he fānau, mou ʻai hoʻomou fakapale. Fakapaleʻi ʻetau tamai, fakafofongaʻi Sherina. Bring your kahoa. Bring your stuff so that you can haʻu e fānau ʻo e fanga faʻahitaʻanga ʻo hui pale ʻi heʻenau faʻē. Lisia, come and do your fakapale. Ko e kiʻi polokalama ko eni naʻe ʻosi fai pē. Ko e fakapale ʻa koe. Becky. Ko e fakapale kātoa. Hey, bring that out, please. Kofi. Bring it out. Let's spread it out and happy as you. ʻAi ʻo folahi ke lōloa ko e taha. Steveni, mou ʻai fakapale ʻa Steveni. Put it on Sherina, then I'll have it down there. Spread that one. ʻA ia ko e kole atu heni kia Lilia, ko hai foki heni Lilia mo fanga sister. ʻA ko Sherina ko Lucia, ko Paula pē ko Sherina ia ko haʻu fānau tau fanga mei tamau. Faʻiteliha. Hui, hui e pale. Ko fē hoʻo taʻahine? Naʻe ʻikai haʻu hoʻo taʻahine? Okay, ʻikai ke haʻu ʻa Timo mo e taʻahine pea ke meʻa ʻa Rina. Haʻu pē koe ʻo ke hui pale koe ʻa Sherina. Taʻahine, Susana. Susana Heleta. Haʻu, ko e meʻa pē haʻu ko e kata mai. Haʻu ʻo toʻo hui pale. Ko Sesi, ko e taʻahine ia ʻe taha mau mei tama. Kaka, ko mahu. Sana. Ko e kiʻi taʻahine ko eni. Ko e siʻi ʻofaʻanga ia ʻemau tamai. ʻIkai ko e siʻi tama ʻe fā, ua. Ko ʻene ʻaʻana mei. Ko e meʻa pē naʻe loto ki ai Mami. Ke ngāueʻaki e siʻi fakalāngilangi ʻa e fānau ʻo Papa. Mei Tonga. Kātaki pē Tania, pea pehē ki he taʻahine ʻa e mokopuna ʻa Mei Tonga. Mo kātaki ko e taki tōlangi tau taʻu. Haʻu e mokopuna. Haʻu ki heni. Haʻu nei. Ko e mokopuna eni ʻe mei Tonga ʻo Paula. Siʻisiʻi ia Alike. Ko e lahi ia ʻo taʻu tatali mo Tania. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Ko e kiʻi fāmili, ko e kiʻi fāmili masiva. Taʻeʻilo. Naʻa mau nofo mautolu ʻi Pahu. Ko ʻenau mau ʻalu maʻu pē ki fasi mo e afi ʻo kapo tī. He ko e feituʻu naʻa nau saiʻia he inu kofi. But my grandma loves to drink tea and coffee. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Thank you for coming. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu maʻa e kiʻi fāmili. We're not trying to show off 'cause we have nothing. Ko e kiʻi fāmili taʻeʻilo ia. Mau masiva. Masiva lahi. And my dad, ko e hisitōlia ʻa Daddy. Oh, you don't wanna know. There's another story. To be continued. ʻOfa, mālō. Brothers and sisters, hopefully this is the last time I'm gonna say it. To my right, all the cars that are double parked there, the tow truck is on their way to tow your vehicle. There's about 10 vehicles on my right-hand side at the very far end. So if you're parking over there, if you're blocking off another car, the tow truck is on their way. We're gonna start the programs. If you have an item that you wanna perform, please get your children ready so that we can stay within the time that has been given to us. But if there's anyone here who has items ready, feel free to come and take this time. Or if there's anyone who wants to speak, this time's open up to everyone. If we have any items ready, you can now feel free to come and take the mic off me. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, tapu mo e Palesiteni, kae pehē foki mo e kau taki lotu mei he ngaahi fuakava kehekehe, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, pehē foki he tapu ki he fahu. Ka mālō foki e tokotaha ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni ko Paula Haleakai. Ko hoku hingoa ko Paleua Takotoku Tuihau. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻa e tokolahi ko eni ʻe nonga ko eni ko ai. Pea ko my number one. ʻE kāinga, ʻoku ou tau ʻiloʻi pē ko e ʻuhinga e tokotaha ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ʻa Paula Haleakai. Ko e ʻaumali mo e ʻofefine ʻo Paula ʻi he 1988. Naʻa ma mavahe mei Nuʻusila ni ʻi he 1998. Pea ko e tokotaha ko eni, ko hono ʻulungaanga fakaʻotua. ʻOku ʻikai ke pehē hono ʻofefine ʻona. Complete opposite. Ka ko e meʻa naʻa ku ako meia Paula, ko e siana kātaki lahi. Ko e tokotaha ʻofa. Ka ʻoku ʻilo pē tokotaha. ʻOku teʻeki ke u sio au ʻi he meʻa ʻulungaanga pehē ʻo aʻu ki he tamai ko kātoa ke maʻu ia ʻe he fānau. Maʻu he fiemaʻu, maʻu he konga. ʻE ʻalu ʻa Paula ia ʻo fai e fiemaʻu ʻa e tokotaha. ʻOku mahuʻinga kia Paula ʻa e fiemaʻu ʻa e tokotaha. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga kia Paula ia e fiemaʻu. ʻOku ou pehē ke u ʻofa lahi ki he tamai. Mo ne tuku mai ha ʻofefine. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ongo mātuʻa ko eni kia Paula, kae pehē foki ki hono ʻofaʻanga ʻa Vaipongo. Fakamālō koeʻuhi ko e tokoni, fakamālō koeʻuhi ko e tāpuaki ʻoku ne ka foaki mai maʻaku, ʻo lava ke ʻinasi ai mo hoku fāmili. ʻE kāinga, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko e kiʻi loloa ʻe pea. Ko ʻetau tunganga faka-Tonga, ʻoku ʻikai pē ke ngali kātoanga eni ia, ka ʻoua pē kuo tau ngāue tūtū mo longoaʻa. Kapau ʻe fai ha ngāue tūtū mo longoaʻa, mahalo kuo tau ʻosi ʻaho Sāpate tautolu ia. Kāinga, mālō ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea pehē pē ʻoku lea, mālō. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he faingamālie ko eni. Pea holo pē hoʻomou ʻilo. Tapu ki he fahu. Fakatapu atu ki he tangata ʻo e ʻaho. Ka kimuʻa ke u fakahohaʻa atu, ʻoatu e fakatapu ki he palesiteni ʻo e siteiki. Ko e kiʻi manatu melie, fakafetaʻi mo Maipoho. Ko Kivalu au. ʻUhinga e manatu melie ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga. Naʻa mau kamata fakataha pea mo Paula Tai ʻi he fonua ni. Ko hono fokotuʻutuʻu ke ʻi ai ha siasi ʻi ʻOkalani. Pea ko Paula Tai naʻe siʻi ʻalu holo ʻi he feituʻu ko eni ke kumi ha niʻihi ke ului mai ke mau kaungā kau hono fokotuʻu e siasi ʻi ʻOkalani. Ko e tangata ko eni ko e tangata ngāue mālohi. Naʻe liʻaki hono taimi mo ʻene moʻui ke fokotuʻu ha kolotonga ʻi he State Department of School ʻi ʻOkalani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou loto ke u fakahā kiate kimoutolu ʻa e hisitōlia ʻo e tangata ko eni, ko e tangata naʻa ne langa e siasi ʻi he fonua ni. Pea naʻe fai ai e fokotuʻu ʻa e kolotonga. Naʻe tokoni ʻuluaki ʻa Paula Tai, kau tokoni ua. Naʻe tangata naʻe palesiteni fakakolo ko Pene. Neongo ʻa e toko hiva ʻa e kiʻi fāmili, ka naʻe hanga ʻe he tangata ko eni ʻo ʻomi e kakai tokolahi ko hono ʻulungaanga ʻe kakai. Tangata ngāue mālohi. Tangata ngāue fakafaifekau. Tangata talangofua ki he meʻa ʻoku mau tala atu ki ai. Naʻe fai pē ʻe Paula. ʻAho ni Paula, Maipoho, ʻoku ou manatu ki he kuohili hoʻo ngāue. Kuo vahevahe ai ha uooti ʻe fiha Tonga ʻi ʻOkalani, ko Paula. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu ai he ʻaho ko eni. Ko ʻeku ongoʻi ʻa e ʻofa ki he tokotaha kuo ne fokotuʻu ʻa e siasi. Pea kuo moʻui ʻa Paula ʻi hoʻo ngāue. Naʻa mau hoko pē ko e tokoni kiate koe. Naʻa ta ngāue fakataha ʻi hono langa hake ʻa e ngaahi fāmili kuo nau hoko ko e kau taki muʻa ʻi he siasi ʻi Nuʻusila. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, Paula. Mālō e ngāue lahi. ʻOku ke fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua heni. Pea kuo moʻui e ngaahi fāmili ʻi hoʻo ngāue mo Tonga. Tangata ngāue fakafaifekau. Lahi e hisitōlia ke u talanoa ʻi he vahaʻa taimi ʻemau feinga. Ka neongo ia kuo ʻosi meaʻi pē ʻe moutolu kāinga. Ko ia, Paula, ʻofa lahi atu kiate koe. ʻAho ni ʻoku ou fiefia lahi ʻi hoʻo aʻusia ʻa e taʻu 80, ko e taʻu fakafolofola. Ko au, ʻoku ou 74, mahalo pē te u aʻu ki ai. Ka ʻi he mahuʻinga hoʻo ngāue, mo ʻeta ngāue fakataha naʻa tekena ʻa e kāinga Tonga ʻi he siasi, pea ʻoku tuʻu moʻunga ʻa e ngaahi uooti ʻi he ngaahi ʻaho. ʻOfa lahi atu, leveleva malanga fakatatau. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae talangata ʻa e kiʻi tafaʻaki tuʻa, ke lava ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia e fanga tuofāfine ʻo Paula. Mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi. Ko ʻemau tekiteki, tola ʻe 1000, ko e ʻave atu ia maʻa koe Paula, ke ke kapatī ʻaki the following week. And happy 80th birthday. May the Lord bless you and keep you and give you life to live and to extend his kingdom here on earth. I know I have been living with you for many years, and I know that you are a man of love. And I'm so grateful for all the things that you have done and do for me. Kole pē ke ʻatā e fanga, kae fakahoko atu ʻemau kiʻi fatongia ko eni. Liliani, mou meʻa mai ā, kae tā hotau fasi. Lote, toʻo e pale ʻo ʻave kia Paula. Thank you. Just because of time, please don't be offended if I cut short your item. The next item is going to be performed by Brittany. Brittany, please come forward. Brittany's gonna be walked in by Falanisi Junior and Feleti Junior. Brittany's the little sister, she's the youngest in our family. And Paula, we wish you a happy birthday on behalf of our family. We'll get the tekiteki and give it to Paula, please. Mālō, mālō. Thank you. Okay, we'll do. Our next item is performed by Elsie, which is Misia Falanisi's. Te u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono tangata he efiafi ni, ka te u ʻuluaki kole ki he ʻOtua Taʻehāmai, ke ne ʻomai ha ʻaho lelei pehē ni ke tau fakataha ai he fāmili hono kotoa, koeʻuhi pē ko Paula. Paula, ʻikai ke ʻi ai haʻane. Ko e meʻa ko hoko, ko e meʻa, ko e fietonu, fietonu hoku ʻofefine kiate koe Paula, he ko koe pē Paula naʻa ke ʻofa ʻia Peneleti. Ka ʻoku ke ʻosi ʻilo pē au, pe ko e haʻu mei fē, ko e tā mai pē mei Nukuʻalofa. Elsie. Ka ko e tomuʻa ke fakahoko atu ʻeku ʻOku ou kole atu ki hono mehekitanga, kia Siloni Koka, ke haʻu ʻo tō hono kiʻi tekiteki faʻahito hema, ke kumi ʻaki haʻane foʻi lole ki he fānau. Ka ko hono ua ke ne haʻu ʻo toʻo e tekiteki ʻo pena tō ʻo Elisi, ka ko e Paula, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa. Ko e fie tonu pē ʻa Penateti kiate koe. Ko e tola ʻe 100, ko e tola ʻe 1000, ko hono tekiteki, mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo hotau kiʻi fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu homau kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Paula Tai, ʻoku hakailangitau homau loto he fiefia, hoʻo aʻusia e makamāʻele taʻu 80 ʻa e taʻu ni. Pea ko e tuʻunga ʻemau ʻasi ʻi he ʻaho ko eni, ko e siʻi fai fatongia ki he tokoua, ka ko e hoa ʻo Steven Tai, pea mo Soana, pea mo mo Lisala, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e tauʻolunga eni ʻa Steven, pea mo Lisala, mo Soana. Kau tamaiki lalahi, fānau lalahi ʻa Paula. Pea ko kimautolu, ko e fanga tokoua mautolu ʻo Fani Tupou Tai. Pea ʻoku mau ʻi heni pē mo e tuongaʻane siʻisiʻi ʻo Fani, kae ʻumaʻā e fāmili, ko ʻemau tuʻu tafaʻaki pē ʻi he fai e fatongia ko eni. Pea ʻoku mau kole fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha tō fai fatongia ʻe ʻikai feʻunga mo taau mo hoʻomou vakai, ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko e kole atu pē ʻe Paula ke ke fakamolemole. Ko e ongo kiʻi fānau naʻe fai tauʻolunga he efiafi ko eni, ko e ongo second mokopuna. It's not your first mokopuna, but the second one. Pea ʻoku ou kole pē ke ke kātaki, ʻoku ʻi heni ʻa ʻena kui. Ke foaki atu pē muʻa hana kiʻi pulupulu ki heʻena kui kae ʻatā ke fai ʻena fakameʻite kiate koe pea mo ho taʻu 80. ʻIa, pea ʻoku ou kole atu kia Lina, kia Lina Sekona, ke foaki ʻa e kiʻi pulupulu ko eni kia Fonomanu Sekona, ko e kui ia ʻa e ongo kiʻi tamaiki ko eni ʻoku na teu fai ʻa e fakameʻite he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu ki ha fakafofonga ʻo Fonomanu Sekona ke ne fakamolemole ka ne meʻa mai ke foaki atu ʻa e kiʻi pulupulu ko eni mo e fakamālō. Ko e hoko atu ʻemau tauʻolunga. Kātaki, kuo aʻu mai ʻa e fakafofonga meia Fonomanu, fiemaʻu pē ke fakahoko pē ʻa ʻene meʻaʻofa mo e fakamālō, ke ʻave pē ki he tamasiʻi haʻona e ʻaho ko eni, fakamālō atu. Ka ko e tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga ʻa e ongo kiʻi fānau ni, ko e Falaʻaofi, pea mo hono fanga kiʻi fakananivi. ʻOku ʻi heni mo hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 5000. ʻOatu ia mo e ʻofa meia Steven Tai mo Fani Tupou Tai, meia Lisala, kae ʻumaʻā Soana. ʻOku ou tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Hit it, DJ. ni. Kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Paula Tai, ʻikai ke ngalo koe ʻiate au Numapuʻa. He ko koe naʻa ke hanga ʻo lamoa mai kimaua ma sia mai ke pikipiki pē he vaʻa Ukamea. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoku sai ange ʻeku ʻohonoa he tauhi noa. ʻOku ou lele mai pē ke fakahoko atu ʻa e ʻofa fānau mo Mafua. Ko e kiʻi tekiteki ko eni, ko e kiʻi paʻanga pē taha naʻa ʻaonga. Ke ke toe fakamatala au ko hoʻo ʻaonga, kuo ʻosi ʻilo ʻe māmani tau ki langi. ʻOku ou kole heni ko hoku tokoua ke haʻu ʻo huʻi e tekiteki ko eni ʻo kole atu Fānisi, taaʻi mai pē fasi ʻo fanga lupe. He ko e mahaʻu, ko e pule nau ke fanga lupe ka naʻa ku fili au ki fasi mo e afi kia Paula Tai pē. Kole ke taha fasi. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Pea, ko e fatongia ʻoku ʻamanaki ke u fakahoko atu ko e Ko e tauʻolunga ko eni Paula, ko e tauʻolunga ia ʻa Susana mo ʻene fānau, kae pehē ko hono ʻofaʻanga, Tule pea mo e fānau, pea mo e hoa, kae pehē foki kiate au. Pea ko e meʻa te mau maʻu, ke mau fakahā kiate koe ʻa e hounga e tauhi kuo fai ʻe Tamai Panimahaʻu, ʻo ke aʻusia fuʻu taʻu pehē ni. Ko e tekiteki e finemotuʻa ʻoku ne fai ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e tola pē taha. Lava ai ha foʻi lole. Pea ko e fihu fatufā ko eni, ʻoku mau loto kotoa pē ke foaki atu ia maʻa ho hoa ʻofaʻanga, maʻa Vaipongitai. Ko e ʻuhinga ʻoku helaʻia hono tauhi koe. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, happy birthday. Kapau ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻoku tōnounou, fakamolemoleʻi kimautolu, he ʻoku mau lele mai mei he motu. Kole ke tā meʻa, ke ne tā mai ha fasi kae ʻoleva ke lele atu e finemotuʻa, teuteu ke ne fakahoko e tauʻolunga, ke toʻo atu hono kiʻi tekiteki, ke ko e meʻa ko haʻo foʻi lole. Sai, ʻoku ou fiefia fakamālie ko eni ke fai e kiʻi fakameʻite ko eni. Pea kimuʻa pē ʻoku ou fai ʻa e kiʻi malanga melie kia Paula. Ko Paula foki mo Vaipongi naʻa ne ʻomai kimautolu ki Nuʻusila ni. Ko e kaungāmeʻa lelei pē ʻo e mātuʻa. Ko ʻeku tamai foki naʻa ne fekau kia Paula ʻo kau ai ki he siasi. Pea ko ʻeku lele mai mei Tuliki ʻo e hala Tupou Lai mo e hala Paipasi. ʻOua. Ko e talu ko eni ko e tā meʻa kai pē ka fasi pā pē ko e ka kai mate ia. Ko e ka fasi pē mau kau kai pē ka. Ko e kiʻi manatu kia Paula ʻi he taimi ko ē mau kei nofo, mau haʻu foki mei Tonga, mau fitu mau kei tāuta. Ko e ʻaho ko ē mau fai pē mau teuteu ke ō ki he hula. Tali kia Paula, talamai ʻe Paula ʻe ʻalu ʻo ʻave fuʻu kulī ki, naʻe haʻu e fitala mo e fefine ʻo taki eni ʻene kulī ʻo siʻi meʻa. ʻAliʻi falemahaki ka mau, ʻela mau tau mau ʻosi teuteu ʻalu. Talamai Paula, mou nofo pē ʻo tali, te te u aʻu atu ʻo ʻave moutolu. Ko u tui Paula, ʻaonga ʻaupito ʻo ngaahi akonaki kia mautolu, maʻu ai pē ʻo mau ngaahi foʻi mali Nuʻusila ni, ko e ngaahi ʻofa ʻa e ongo mātuʻa ko eni kiate kimautolu. Ko e maʻu falaka mo ua Paula mo Vaipō, ke ha meʻa maʻu ke kiʻi tola peni taha ke mo ʻafiafi e matātahi ʻo ʻamo ki kapaʻi. Fakamanatu pē ke tahi mate. Ko e ke tā meʻa tahi pē fena fasi, ke tahi mate. ʻIsi ko e fena fasi. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo tala atu ʻi he muʻa ni kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko au ke fakahoko atu hoku kiʻi fatongia. Kātaki pē pea mo e pangai naʻa mou ʻekea pe ko hai au. Ko hoku hingoa ko Luisa Tuiaki ʻAkauola. Ko e mokopuna au ʻo Lua mo Sione Hōpoi mei loto Fasi-mo-e-Afi. Kapau ʻoku ʻi ai ha fuʻu ʻakau ʻoku ʻi ai hono tupuʻanga. Ko homau tupuʻanga ko Lote pea mo Loisi Afu mei Ofu. Pea naʻe fanauʻi ʻe Lote mo Loisi, ko e ʻofefine eni ʻo Fakatoufifita, ʻa e fānau ʻe toko 11. Pea ʻi he fānau ʻe toko 11 ko ia, ko e lahi taha ʻAisea Ongo Afu. Pea ʻi he fānau ko ia, ko e ongo fefine naʻe toko ua pē, Siosiʻana pea mo Pelenaise. Siosiʻana ē ʻoku tupu ai ʻa Paula Tai. Pelenaise ʻoku tupu ai ʻa Lonivea. Pea ko Lisala leva ē ʻoku ou tupu ai au, ʻeku faʻē. ʻOku ou tui pē ko ʻetau hingoa ʻa Lisala ʻi heʻeku fanga kui, ka Lisala. Ko ia ʻemau nofo ʻi Fasi, ʻoku mau kauhala mautolu ko ē, ʻa e kauhala Paula Tai mo Molisi mei he tafaʻaki ko ē. Ko e nofo ʻa Fasi, ko e nofo pē ʻa kāinga. He naʻe tapu ke ō hū he loto fale ko ē ke fai kava. Koeʻuhi he ko e fāmili. Ko hoku hingoa hangē ko ʻeku tala atu ko Luisa. Ko ʻeku tamai ko Solomone Tuiaki. Naʻa na ʻi heni mo Paula Tai ʻi he 1970. Kimuʻa ia pea fokotuʻu ʻa e Kolo Tonga ʻi Manōsikolo. Naʻe kau ʻa Paula ia hono fokotuʻu ʻa e Kolo Tonga ʻi Papatoe. Naʻe ʻi ai ʻa Palesiteni Heti, John Heti. Ko ia ai Paula. ʻIkai ke ai. Masiva hoku nima. Toki lava pē eni e māhina ua, ʻalu ke tolu ʻeku tanu ʻeku faʻē. Ko hoku fefine. Sio mai pē ko hoku nima, mafahifahi. ʻOku ʻulu taʻe, ʻoku lahi vaʻe, pelepela. He ko e meʻa pē naʻa ku anga ai, ko e tau anga ʻi tahi, pea tau anga ʻi ʻuta. Pea naʻe ʻikai ke u ala he koula mo e siliva, ka ko e lotu pē taha naʻa ta tuku ai. Ko e ʻatu e kiʻi meʻaʻofa ko ē, ko e fakahoungaʻia atu hoʻo ʻofa tuofefine heʻemau faʻē. Fakamālō kia koe he meʻa la. Talu mau tūʻuta ʻi Nuʻu Sila ni. Ko Tavake mo Pā, ʻo Paula Tani, ko e fāmili ʻe fai ʻe mau ʻilo he tafaʻaki ko ia, Sione Hoko, tuku kehe kau Haʻalo Mumu ʻi Fifita. Ko e kole heni ki he DJ, taʻemaʻu mau foʻi fasi, ʻo loto fasi mo e afi. Ka mai kiʻi fola haka taimi siʻi pē. Fola haka pē ha miniti pē ʻe taha kae ʻosi he pule ʻa Pīsope. Mālō DJ. Brothers and sisters, just another car, MJM 561. If that registration belongs to you, MJM 561, it's blocking another car. Someone needs to take their kid to the hospital. So please move your vehicle. Hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakahā atu au. Ko hoku hingoa ko Fololita Bloomfield Cocker. Ko ʻeku lele mai mei he toa ko Maʻafu, mei Longolongo Kolomotuʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku mau tuʻu ai he hoʻatā ni, koeʻuhi ko hoku foha ʻoku mali ia mo Silouni. Nau siʻi lava mai mei Brisbane ke fakahoko atu Paula ʻenau fiefia ʻo aʻusia ho taʻu 80. Pea ko e kiʻi mokopuna eni ʻoʻoku mo Lisia. Ko Fololita, ʻoku ʻamanaki ke ne fai ha kiʻi tauʻolunga kiate koe. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga e kiʻi tauʻolunga ʻa Fololita, ko e kiʻi mokopuna ua eni ʻa Fololita. Pea kātaki fakamolemole. Ko e tekiteki ʻa Fololita ko e tola 1000, kātaki mo meʻa atu ki he ka Paula, ke ne huʻi kātoa e pale. Ko e tuʻuʻanga mo e kiʻi teu ko ē, ʻoku foaki ia maʻa Lisia Fonokalafi, koeʻuhi ko ia ʻoku siʻi tōʻonga he fanga kiʻi mokopuna ko eni. ʻOfa atu kiate koe Paula, ko ia pē, mālō. DJ, tā mai fasi fakamolemole. ʻoku mau lotu ai. ʻOfa atu ki ho fofonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu he fāmili, ko e kiʻi fāmili masiva. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e ʻofefine ia ʻo e tangata faihuki ko Rosalynn Tuʻinukuafe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Kiʻi tekiteki pē ke ʻoatu, fai ʻaki e fatongia ʻo Vaitomi kiate koe. ʻOfa lahi atu. Ka ko e kole atu DJ, hit me and let me know. Mālō pē hoʻomou ʻilo, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Ko e fatongia ia ʻoku taʻeʻiloa, hanga ke ʻiloʻi ia ʻe ha taha. Ka te u hūfanga atu ʻi he palōvepi faka-Tonga, ko e tē ʻa e poku ʻa e lelevā pea tē ai ʻa e poku ē. Pea ʻoku pehē ʻa ʻete fai fatongia ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Teʻeki ai ke hoko atu ʻeku kiʻi fai fatongia, ʻoku ou ʻoatu heni ha talamonū kiate koe Paula Tai. Fakatauange ke hanga ʻe he Tamai Hēvani ʻo fai tāpuekina hoʻo moʻui ʻi he fuʻu taʻu fakapolopolo ko eni kuo ke aʻusia. ʻOku maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe, fakataha pea mo ho kiʻi fāmili. ʻOku ʻofa lahi mai ho pīsope, Paula, kiate koe ʻi he houa fakakoloa ko eni. Meʻapango, ko e pule ʻa natula. ʻoku ou ʻi heni ke fakahoko atu pē hono ʻofa. Ko e kiʻi tola ʻe taha ko eni ʻoku lele mai pea mo ʻAsinate Lavea Vaipelata, ke kumi ʻaki pē ha kiʻi foʻi ʻā pē ke ʻilo ai ho hoa. Ko e ʻuhinga he ko ia, ko e pule lahi ia kiate koe. Paula, fakahoko atu homau ʻofa kiate koe ʻi he ʻaho ko eni, ko e kiʻi tola ʻe taha pē ʻoku maʻu, he ko e kiʻi fāmili masiva. Kole atu ki he ʻOti Water View, ke mou haʻu pē ke tau pasipasi mo tulāpale ko ʻetau ʻolunga eni. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō ki he lava atu e tau ʻolunga ko eni. Kātaki ko e pale, ke mou fiemaʻu ke mou Fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ke fai ha fiefia Paula pea mo Vaipola. ʻOku ou vakai mai ko e ongo kiʻi mokopuna eni ʻo ʻoku mo Falanisi. ʻO ʻoku mo Pelisina Vila atu mo Falanisi pea mo Lisia. Lolotonga ʻeku fakahohaʻa Falanisi mo Lisia, mo teuteu hoʻomo kātoa ke mo mau fakapale ʻi homo kiʻi mokopuna. Pea ʻoku kehe ʻemau kiʻi polokalama. Ko e kiʻi moto fakahohaʻa ko ʻAmelia Sinanila atu. Ko e lele mai mei Faʻahefa. Ko e fanongo ke ko e ʻilo ʻa e pē ʻe au Paula ko e tangata ko e ʻalofa. Ko e meʻa mai ko e pē mai ko e ʻuta. ʻOku hounga Paula, ʻa e ʻofa ko e fai mo e kiʻi ko Lasite. ʻOku takai fala ki he MC ʻa ʻAmelika ko e pē. Pea ʻoku faʻē vaivai. ʻOku ʻofa mai ʻa Lasini, ʻoku Sinani Junior, pea ʻoku, pea mo Tokaua Peipi ʻo Tokaua Hilo Tosi Polokalame. Ko e kiʻi mokopuna ko eni te na lava pē ʻena kiʻi veesi folofola, pea fai mo ʻena kiʻi hiva. Pea ʻe ʻosi ko ia, pea tokotaha mai pē ʻe ʻOlanise ma te fasi. Ko e kau Hihifo kotoa pē hena mei Faʻahefa ʻo Fonua, ʻo ngāsi ʻa e kiʻi pale. Ka ʻe ke lau atu e veesi tauloto ko hoʻo kiʻi mokopuna, ē? Te u lau, te u lau, ē? Okay, Saame Saame 174. Ko koe ʻe Sihova, ʻa e pete taha, ko ia pē te u tui ki ai. ʻE nofoʻia faka-Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. ʻOfa ʻEiki, fakalotoloto ʻi hono kalasi. Saame 27 veesi 4. Amen. Mo toka mai mo ka leo ʻo kipi, ē, ke upa ke ne mai, na ke uki mai he, uki mai sita. Ai, ai, sisu pē, sisu pē. Ē? ʻOku ʻi tolo ē, na. Okay, ai, na, ai. Ko e, ai, na, ko ia. Ai, na. Kau poto ange ongo mokopuna he kui he. ʻO ia, ʻo leva ē, ka mo ʻave ʻa e moʻo kiʻi silaka, kapau naʻa ku ʻai ko koe. Toʻo ē ko e longi, toʻo Siuta. Fanongo kiate au naʻa ku ʻai vevela. Ko e silaka. ʻAve ka pongi ko Paula, ē? Taka, taka uma ka Paula, taka. Poto ange ongo mokopuna he fakalotu na kui. Ko ia. Uma, uma ka, ko e, ko mai ai he ʻasa. Tae ai. Well, sisters, the time, we were looking at 4 o'clock, and so the food that you have in front of you, feel free to take the food with you. Just don't take the table and chairs, okay? You can take whatever that's on the table, pack that away and take that out for tonight. But we're gonna continue with the programs. If you have any items, could you please come as we're just gonna chase the 4 o'clock mark. Mautolu ai pē. Ko e tuʻu pē ʻi he loto māfana. Ko e ʻofa ki he fumani ko eni. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa ki he mau. Ne aʻusia lelei ʻa hono taʻu 80, taʻu 80 ʻi he ʻaho ko ē. Ko ʻeku tuʻu ni, lahi e faʻē ʻa Paula, kau siʻisiʻi e faʻē. Ko ʻemau fanga faʻē, mau toko fitu. Naʻa mau lava atu ʻi he pō Tuʻapulelulu, ke fakahā ʻemau ʻofa kia Vaiponu, fakafetaʻi ki he tauhi. Fakamālōʻia e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa mai e tuʻunga ko ē. ʻIkai te mau liliu ke lea fakataha mo e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova ko homau laumālie, mo e kotoa pē kiate kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa maʻa mo māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ko homau laumālie. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi ʻofa kotoa. ʻOku pehē ʻemau fakaafe. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu ʻi he māmani ko eni, ko e ngāue ʻofa noa pē. Ka ʻoua naʻa ngalo e ʻofa ʻa Sihova. ʻOku tau taha ai, ʻoku tau taha ai ʻi he ʻaho ko ē. Paula mo Vaiponu. Ko e meʻa ki tauʻolunga māfana ʻoku fai ʻe he mokopuna. Lolokoila atu ka mo Sani. Mokopuna ua ʻa Mafutoilava. ʻE fakafofonga atu e fanga faʻē. Neongo ʻenau tuli, mautolu ʻemau kiʻi tupe. Ke tau meʻa ke pāki. Ko e pāki kau ʻaki. Vai o tua tua. Tua pāki. Mālō. Tā mai fasi fakamolemole. Mālō. Seke, kuo meʻi pē ʻaho. Lote ai e ngaahi kakala tō, te ʻi ai hoku loto. Paula Haveatai. Ko e hingoa fakateletele foki ʻo Paula, he ko ʻene lave ki ai ki he valu ʻanenai, ko e mīsini ngāue fakafaifekau. kiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke kau fakataha mo kimautolu he fakateline ʻoku mau ʻi ai. Ko Silouni, ko e toʻu faifekau ia ʻoʻoku ʻi Tonga. Pea ʻoku mau loto he toʻu faifekau ko eni he taimi ʻo Patla mo Samuei, ke fai ha kiʻi tālunga, fakameʻite pē ko e māfana. Haʻu Lisi, teuteu mai fasi. Silouni? Louni? Haʻu. Louni, ko e toʻu masiva ē. Ko e peni taha pē, lava ai ha foʻi pulu lole ʻa Paula, ʻofa. Kolo pē ʻo meʻa. Tangata birthday ʻo e ʻaho. Tangata Paula Tai. Pea tuku pē muʻa ke u hifo atu ʻi toʻomuʻa. Fakakakato atu e fatongia ʻo e efiafi ni. Mau ko mate eni. ʻO ʻuhinga. Muimui mai he tehina ko eni. Ka ko e ʻofaʻanga, ko e ʻofefine talavou taha pē ʻo Paula. Taʻahine ko Selina, Makavelo. Talamonū atu ki ho ʻaho, Paula Tai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻa e talangataʻa kuo fai ʻe he tangata ko Kefukefu. He naʻa ke ʻosi tala pē ke ngata pē ʻi Peito. Faifai atu e pākingi ē, ʻo foki ai pē ki ʻapi. Ka ko e ʻuhinga ko e māfana pē loto. Ko e ʻosi e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. He ʻilo pē te tau toe lave ai he kahaʻu. Kole pē ha kiʻi faingamālie. Lava mai e tangata ko Kefukefu, fai pē ha fakameʻite. Kiʻi miniti pē taha, DJ. Ko e hā e fasi vavevave taha ko ena ko ena. Fakakakato ʻaki e fatongia e tehina ko eni pea mei he Ngalo Fānifo, ʻoku ou kole atu mei Nītoua ki Talafoʻou, Nukuleka, Halatahi, Hahake kotoa. ʻOmai ke tau fakafiefia e tamai ko eni. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo e efiafi ni, ko e kiʻi tola pē taha. Pea ʻoku loto lelei pē ʻa e foha ʻo Paula Kefukefu, ke foaki pē maʻa e tangata e ʻaho. ʻO ʻene lava ʻene foʻi ice cream ʻi he teuaki ʻo e summer pea mo e Kilisimasi. Leveleve ʻa e malanga ka tau atu. Mālō. Pea Kefu, loto. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo muʻaki ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fai pē ha fiefia ʻi he houa ko eni. Ko hoku hingoa fakamatāpule ko ʻAte. Pea ko ʻeku fineʻeiki ko ʻIlaisa Nenau, ʻoku ʻi heni ʻa e fanga mokopuna ʻo ʻAnapesi Nau. Fakamolemole haʻofanga heʻeku fakaʻefiʻefi, ka heʻikai taʻofi ʻe taha ʻa ʻeku māfana. He ko e fānau tama, ko ʻeku fānau tama. Pea ʻoku ou tuʻu ʻi he houa ko eni, ʻi he loto fakaʻapaʻapa mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, heʻene ʻomi ʻa e faingamālie ke foaki kiate koe Paula Haveatai ʻa e taʻu ʻe 80 homu, ko e tala ia ʻa e folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he fakamoʻui ʻa e feituʻu na. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu he motuʻa ni, he ko ʻeku lele mai mei tahi, mei he ʻapi ko Fakalaʻa, pea mo e ʻapi ko Faleʻofa. Hala ha meʻa ʻe taha, hala ha meʻa te u maʻu ke u fotu mo ia ʻi hoʻo kātoanga, ka ko hoku laumālie ʻoku ou tuʻu ke me ʻite ʻi he ʻaho ko eni ke fakahā kiate koe ʻa e fiefia. ʻOku ʻi ai pē kiʻi kukukuku, ʻoku ou kole ki he mokopuna ʻo ʻAnapesi ke lele atu muʻa ʻo fakaaʻu atu, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu ʻene fakatapu ki he kau taulaʻeiki. Fakatapu ki he fahu. ʻOatu ʻene fakatapu ki he tangata ʻoku ʻoʻona e ʻaho. Tangata ko Paula Havea Tai. Ka ʻoku ou tuku muʻa mo ko e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. Taʻahine Vaipongi, ko e meʻa ʻi he kāinga, ʻa e hakahaka honau loto ʻe fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hokosia ʻe Paula hono ʻaho. Mau ongoʻi ai he ʻaho ni, ko hoʻo meʻa hena ko e meʻangāue pē ko ē ʻa Paula. Ko ia ai, mau felelei mai he fanga ʻilo, fanga fakafotu, pea pehē ki hoʻo fānau. Paula, ʻamanaki ke u lea atu ka ʻoku ou ongoʻi ʻeku maʻe mai kina. Putu mo e tā hoku mafu. He ʻoku ou manavasiʻi, telia naʻa fehālaaki ʻeku fai fatongia, pea ke loto mamahi mai. Ka neongo ia, tamasiʻi Paula, ka paea pē siʻemau ʻofa mo e taʻahine ko Vaipongi. Te mau lau pē ko e koloa, kehe pē ke mahino atu, ko homau sino, mate maʻau, ke fai ʻaki ha taki fononga hao he ʻilo, naʻa hake ai ha manu kae vao. Paula, teketeke ki tauʻolunga ʻo e fānau, pea mo e fanga fakafotu ʻo Vaipongi, ko e kiʻi paʻanga pē taha. Ongo tamai, tuku atu kia Paula, ke fai ʻaki hano fatongia. ʻAsi ngau mo matakovi, mo toe tuʻu noa ia. Mo ʻave tahi tauʻolunga ki mo. Paula. Ke ʻoua noa pē ko e malele mai mo Vaipongi ʻoku mālohi pē ʻoku ma nofo Veitongo. Ka ko maua ko e Nomuka. Ka ko e tala homau motu ka ʻoku ke fie moʻui, heka vaka Nomuka. Ka ʻoku ke fie moʻui, hao hoʻo koloa, heka vaka kehe kuo pau ke mole ia. Ko homau ngataʻanga pē ena, siʻi kukukuku naʻa mau fai mei he fakafaʻētangata Vaipongi, ko e kaihaʻa holo pē tahi. Ke ʻoatu ia ke fai ʻaki fatongia Vaipongi, mālō. Mālō. Taʻefasi. Taʻefasi. ʻOku lele mai mei Folaha. Makaha. Ka ʻoku ou maʻu hoa ki Veitongo. Ki he tama ʻa Vaitongo. Ko Fīnau Takaʻunalu. Ko ʻene lele mai mei Vaini. Veitongo. ʻAfeva. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai e tukuʻu he ʻaho ni. Paula. Naʻa ku maʻu he uike kuo ʻosi, naʻe pē ʻi Tonga. Ko hono tala ange ho birthday, fakamanatu ange, naʻe hono tala mai ke fakamanatu ange. Ka naʻe loto leva hoku hoa ke ma foki mai. Naʻa siʻi tuʻu e noa Vaitongo. Ko e ʻuhinga ko e, ko au, ko e tahi fekau pē kia Vaitongo. Ko e tahi pē ʻa e ui ʻa Vaitongo. Ka pehē mai pē Vaitongo, te u ʻi hē, te u ʻi hē ma, te u ʻi hē ma. Ka u ʻi mataʻu, te u ʻi mataʻu, ka u ki lalo, ko ki lalo. Ko e anga ia ʻeku tuʻu he ʻaho ni. Vaitongo, mo Paula. Ko e lea ʻoku ou fakahoko atu pē ia ʻe lea. Ko e ʻuhinga foki ko e lele mai pē mei he feituʻu ʻe taha. Hangē ko e lau ko e ō mai mei Nomuka. Ko e meʻa ia ko ʻenau lea ʻe fai pē ʻe lea. Ko e tuʻu pē ko e fakahoko e fatongia Vaitongo. Paula, ʻoatu e ʻofa lahi kiate koe mo e fānau. Ko e hoku, e ho tama Vaitongo, ko e fānau, Fīnau. Tuʻu mai, ʻalu ʻo hake, ʻo tekiteki, ʻe tatau ʻo ʻolunga, tuku ai ha fānau ia ko ʻalu e fānau ia. Ka ko e fakakaukau pē Paula, tā mai pē ha foʻi fasi ia, te u fai pē au e fakameʻi pē ka koe. Vave, ko e māmālie, kae kehe, ke ʻalu atu e tamasiʻi, ui ko ʻa Vaitongo, ʻo fai atu e fekau. Ko e kiʻi tekiteki ʻe mātau ʻolunga ko e kiʻi paʻanga ʻe taha. Ko ia pē, mālō, tuʻa mālō. Tā mai fasi. Mālō ʻaupito. Kole ke u kau atu he pue ʻa e ʻaho ko eni. Pea kalanga atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai tuʻa mamaʻo. ʻoatu e fakamālō. Ko e ngaahi tauhi ʻofa ʻa e tangata hēvani, kae ʻinasi ʻaki. Kae ʻinasi ʻaki e tamai ko eni. Pea pehē foki he fānau, ngaahi makapuna. ʻO lave kimautolu. Ko e kahohaʻa ʻo e efiafi ni. Ko e kiʻi fakameʻite pē. Pea mei he toʻu ako ʻo e, ʻa ia ko e manako tangata ki ai ʻa Lisia. Ko e toʻu ako ʻa e ʻAhoʻanga Māʻolunga ko Liahona. 7583. ʻA ia naʻe pehē foki ʻe Lisia ia, ko e puleako ʻa Falanisi. ʻE heka mai ʻana he taulani mei Niumate. ʻO haʻu ia ko ē he hala taufa, hila hake ʻa Lisia ia, he ia ko e puleako ʻa Falanisi. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e talamonū ʻi he ʻaho ko eni. Ko ena ko e hokosia ho ʻaho naʻa ke hoko mai ki māmani ko eni. ʻOatu ʻemau talamonū pea mei he toʻu ako. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato, he ko mautolu mau uitou kotoa. ʻA mautolu ko eni. Pea ʻi he ʻaho ni Lisia, tuku pē muʻa. Fakakake mau kiʻi sila. Pea maʻa e toʻu ako, manako tangata, ʻoku fakatapu ki he toʻu ako kehe. Pea ko ia Lisia Fonokalafi, pea ka meʻa maʻu, fakahoko hoʻo ʻofa. Kiate kimautolu, he fakahemata, ki ho fuʻu palasi, fai ai e fatongia ʻo e toʻu ako, ʻAhoʻanga Māʻolunga ko Liahona. Kole atu kiate kimoutolu kotoa pē, toʻu ako, pehē kiate kimoutolu, ʻamanaki ke mou maʻu hoa mai kiate kimautolu ko e toʻu ako, ko ena he ʻoku mau singikolo kotoa uitou, ko e uitou moʻui pē, not available. Ko ia ai, ʻe kāinga Liahona kotoa pē. Mou meʻa mai ki loto, ke tau fakafiefia ʻa e ʻaho ʻo e tangataʻeiki ko eni, ʻetau tamai ko eni. ʻOfa atu Lisia, ʻofa atu Falanisi kiate kimoua. Mālō e tali ʻa e toʻu ako. Tali pē fasi ʻo Liahona. Ko ʻemau kiʻi fefine tauʻolunga, ʻoku kei single but not available. ʻA ia ko mautolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kātoa he efiafi. Tali pē fasi ʻo Liahona, fakamolemole. Sai, ko e kole pē ke u hūfanga atu. Ko e hokohoko atu pē eni e fakameʻite Paulatai, fakamolemole pē. Ko e kole pē ki he tama DJ ke kumi e foʻi fasi efiafi, ē. Ko e foʻi fasi ʻa. ʻOku ou fakaafeʻi pē hoku hoa, ke haʻu ʻo fai ʻema fakameʻite. Ko e fika fā eni ʻo e hoa Paulatai, ē. Malia. Mo moutolu kotoa pē naʻa tau kau fakataha ʻo fokotuʻu ʻa e Tonga ʻi Nuʻusila ni, ko ʻetau foʻi fasi. Ko e tokotaha eni naʻe mateaki ai. Pea ʻoku ou loto pē ke fakalāngilangi, tā mai ʻetau fasi. Efiafi. Ko e kiʻi tekiteki. Ko e kiʻi tālunga ko eni hoa, kātaki ʻo. Ko e kiʻi paʻanga ʻAmelika eni. Paʻanga ʻe au, neongo ʻene siʻisiʻi Paula, ʻoku loto pē, ē? Ko e kiʻi paʻanga 300 ʻAmelika. Mālie ʻa e tā mai ʻetau fasi fakalisi efiafi. Mālie. Tau hanga ʻe meʻaʻofa. Kātaki ko e kiʻi hoko atu eni ʻa e fakafiefia e fāmili fakafaʻē ko ē ʻa Paula mei Uēsite. Taimi ʻa e kiʻi fasi fakafisi ē. tālunga hoku ongo mokopuna. Ko na ʻita naua. ʻA Halamuna, ko e mau tālunga ē mo. Kātaki ki ko ka mau ua miniti ʻe taha. Ko mau tekiteki, ko e tola 1000. ʻA te ka grandpa, te ka mea mau. Ko e kiʻi fakatoto ē pē ena. Hoti, come back and take the other one, ko e tola ʻe 500 ʻoatu ē maʻa e fahu ʻo e taʻahine ko Tania. Pea ko e ngataʻanga pē mau kiʻi fai fatongia, tamasiʻi. Both of you just dance to the music. ʻOku na fasi kehekehe pē. Give 500 to Tanya, please, Dad. Oh, yeah. Mālō. Mou kātaki pē, ʻoku mou kātaki pē ke ʻoange ke kiʻi tālunga ē. ʻE ko e Haʻamoa foki ko eni. Fia ʻoku foha mo hei tua. ke sio atu ki he telefoni ʻoku lanu blue ʻa hono takafi, ko e kiʻi telefoni ʻoku siʻi kuhia. ʻIkai ke u toe laini au. Ko e hanga lau. Tuku e tika taha ke fakaʻosi. Ka tuku e. Imi. Ka ko e. Ke maʻu pē ke fakahoko atu ko e kiʻi fānau eni. Ka ʻolunga pē ke mamata ke nau fakateʻena tui ke. ʻA ia ko Henieta ke fakahoko atu e taʻalunga, pea ʻosi ko ia, pea aʻu leva e kiʻi show, fanga mokopuna, kiʻi mokopuna ʻoʻoku ʻe ua, kiʻi mokopuna Lisia ʻe ua. Pea ka tuku atu leva e foʻi faiva ʻe ongo maka. Ko hono tala. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke. Vika, aʻu ki heni ʻo puʻi faʻiteliha e fale ʻo Mahanga. Ko ʻena kiʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e kiʻi kapaini. Puke, kiʻi teki, kiʻi hā, Vika. Mālō Vika, ko. Pē ho, pasi mai ni wehina ko. Ko, Vika. Ko ia kai pē ʻa e tekiteki ʻo Henieta ke siʻi ʻoange ki he kui ʻa Henieta. Mālō. Ko e kate mo māhanga ai. Mālō, mālō. Let's go. Hey! Kātaki, mei ngalo fakamokuna ʻo mautolu eni taimi. ʻA mautolu ko ena e brothers and sisters of Moli, ʻIsapeli, Molimoli, Lisia, Fololita, mo ʻAnaluka. Kuo ʻomai ʻofa ʻenau tuʻu. Fakamālō fakaʻosi ai ʻe he fanga kiʻi taʻengata. Naʻa lava ke maʻu haʻanau foʻi ice cream ke nau heka ki Brisbane. Tā tuku ia ʻa e mālō. Thank you. My dear family and friends, we're coming to the conclusion of our program for today. We have two more items, and that will close off the items for this evening. Following those two items, I will pass over the time to Paula to give his speech to us, and then I'll give us our closing remarks. Good evening, everyone. I just wanna take this opportunity just to wish my father a happy 80th birthday. Sorry, ne ʻosi pē paʻanga ʻe fāpale. But Henry Junior? Henry, come here, son. Sorry. Come here, son. Ke kole pē ki he DJ ke tā mai foʻi siva Samoa. My dad said he likes Australian dollars, so be good to Grandpa. Kātaki, naʻa ku pehē ko mautolu fakaʻosi tautolu, naʻe toe toko ua. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi fakamaʻite pē, mei ʻite pē ʻa e taʻahine ko Mosiana, ko e kiʻi ʻofefine ʻoku siʻi nofo tauhi he ʻoku maʻu. ʻA ia ko Mosiana ʻIpelika Kati. ʻA ia ko e ʻoku fiemaʻu pē ke fai e tau ke mamata ki ai e tangataʻeiki. Mālō, mālō, mālō. Brothers and sisters, we've come to the conclusion of our birthday. I'm gonna hand over the time to Paula to give his speech. After his speech, I'll give us our closing remarks. Then I'll ask Viliami Koka to give our closing prayer. Ke fai e lea ko e tuku ena fakamālō ki he Tamai Hēvani. ʻUhinga ko e ʻofa ʻoku ne tauhi mai kiate au, ko e kiʻi fāmili masiva ko ē. ʻOku tuku ena fakaʻapaʻapa ki he kahaʻu. Pehē ki he kau taki moʻu kotoa pē, ʻi he ongo lelei, Palesiteni Kau, kae ʻumaʻā Pīsope Kivalu, mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku lava ke mou meʻa mai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki, ʻo matāpule, mo kinautolu kotoa pē ngaahi tamai mou meʻa mai. ʻOku ou salute atu kimoutolu. ʻUhinga ko e ʻofa ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi e ʻaho. ʻOku ou aʻusia ʻo taʻu 88. Ke fai pē kiate kimoutolu, takutaku mo e faingataʻa. Ka naʻa ku ʻaukai pē, mei he uike kotoa pē. Ko ia ʻoku ou maʻu ai e faingamālie. He ko e meʻa lahi ia naʻa ku fai, ʻeku kau ki he heke, ʻeku kau ki he fonua. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻofa kiate kimoutolu ʻe ngaahi faʻē kotoa pē. ʻOku lava ke mou meʻa mai he ʻaho ni, ke mou meʻa mai he ʻaho ni. Ka ko e anga, ko e anga, ko e anga, ʻoku ne hanga ʻo tauhi au, ke au ke ʻaho ko eni. ʻOku ou kau atu he ʻoku mali. Ko e meʻa kotoa ē ʻoku ou moʻui fuoloa ai. ʻOku ou tāpuaki ʻo teitei ange. ʻE Pake ko e mani. ʻOku ou lau maʻu pē. ʻE ʻofa ʻo mali. ʻE mamata ki he ngaahi tāpuaki. Ko e taha ia ha meʻa ʻoku kau ʻi he ngaahi feilaulau. Moʻui fuoloa. ʻOku lava ke ʻalu ki he mali, mani kau ʻa. Ko e fakaʻaku. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ʻeku tokoua, ko ʻeku fafine, ko e matakuli. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ko e moʻoni. ʻOku ou kei ke kau ki he ʻEiki. True. Ko e ʻaukai, ko e ʻEiki. ʻE foaki mai e ui ʻa e Laumālie, ʻo te ukia. ʻOku fakamālō ia ki valo ʻi he lava ki he ʻamale ʻa te ukia ʻa te ukia. ʻAme ko e nā ko e Ko e moʻoni ʻoku toe meʻa ʻe lava ki ai. Ko e fāmili ʻa e kamata atu, ʻa e ʻOtua ko e ʻOtua. Ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ia. ʻO te ki valu, ʻo nau tō ki toke, ʻo nau keni, ʻo nau kau, ʻo te ngaahi ʻOtua. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ngaahi tamai, kae kehe ki he fānau ʻi ʻAmelika. Kae kehe ko Sitive, ko Fani, ko fānau, ko mokopuna. Mo kinautolu kotoa pē ko ʻenau lava maʻu mai. Ka ko e kalu ia ka kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ka ko e tuʻutuʻu. ʻIna ko e lava meʻa mai, ʻe fakalangi ʻa e ʻofa ko e ʻIa ko e meʻa ko e ʻalu tōsoko, ka ko e feinga, ke toʻo e toko. Ka ko e tuʻu pē he kai kai toʻo. Ko e meʻa ʻEiki, ke ne hanga ʻo kolokolahia. Kae hoko atu e polokalama ngā faifekau, ʻikai ke tuʻu e polokalama ngā faifekau. ʻAukai, ʻo feinga, ʻa e fāmili ʻa e ʻOku ou meʻa fakavava ke fuataha ke ulu tau ea. Ke tau kātoanga e ʻaho ni, ʻo ka lava atu ko. Ko moutolu kotoa pē ngaahi faʻē, mo meʻa mai he ʻaho ni. ʻO tau ea ko e kātoa. ʻO ina ko e ngaahi fakahela, mo e ngaahi feinga, mo fai, ʻa e tuku. Ko e ngaahi fāmili ka ko mātokoni. Ko e ako e pāpā pata ke ʻofa mo fai. Ko au ke fānau, mo fakamokopuna, mo fakamālō kiate kimoutolu, mo tau ke ʻAmelika, Hawaii, ʻAositelēlia, ko e ongo ia, Filistia, ia ko e fakamokopuna, ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ʻoku kau ʻi he ngaahi ʻaukai. Ke nau maʻu ai tui, maʻu ngā faifekau, ke ʻofa ko e taha ia. Vaʻinga sport, maʻu ai tau. Ko e kau ʻi he ngaahi feilaulau, ke kai mo ko. Ko ia ko e falae kiate kimoutolu, ka ko e fiefia, ʻo eni ʻoku fāmili fiefia, salama atu. ʻA Lita, fāmili e pā. Ko e taha ia ha fāmili, nau tokoni lahi, ke nau tokoni. Ko ia ko e tuʻunga pāpā, ke nau tokoni, ke nau lava ke meʻa mai. Salama atu. ʻAme. ʻE Sune. ʻE ʻAkina. ʻE Kapila. Ko e kiʻi tamai ko eni. Naʻa ku hanga ʻo ʻave kinautolu ki he ako naʻa ku kei ʻalu ki Neipuhi. Pea ʻoku nau iku nau lalahi mo ke uta pē kinautolu. Ka taimi ʻoku ʻalu ai nau mali ke, na ke tuʻu ʻInitia mo meʻa, ko au ʻoku ʻata ke, ka wai, ʻa Sofi. Ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ia, ʻoku ou maʻu, ka ʻoku ou mamata pau pē au ki ai. Brothers and sisters, we made it. We did it within the time. I just want to take this time to, on behalf of the entire family, from the bottom of our hearts, we'd like to thank friends, families, for sacrificing your time to celebrate our Paula Haveatai. What a milestone you reached, Paula. You still have many more years. You're young. But I thought to close off my remarks with a personal experience or personal story that illustrates the kind of man or character that Paula is. When I got called to be a bishop, a lot of the people that knew Paula, they wrote and said, "The reason why you became a bishop is because of Paula." Becoming a bishop is a prayer answered to one of Paula's prayers. And brothers and sisters, this is what I want to leave with you this evening. That God lives and that He answers your prayers. Paula is a God-fearing man. He fears God more than men. And I thank you, Paula, for your example. I thank you for always praying for your children, for us grandchildren, and your great-grandchildren. The Lord says He is bound to His promises when we do what He says. And I know this to be true. God will bless us when we follow His commandments, when we believe in Him and follow His ways. I'm grateful for you, Paula, for all that you have done for our family. If it wasn't for your prayer, I wouldn't be standing here. And I'm grateful that through your prayer, I'm an example of change. And I ask that you continue to pray. We all pray. We have families, friends who need our prayers. May we continue to pray in these tough times that we live in. We've just gone through the pandemic, wars going on. We need to continue to pray to our Heavenly Father. All I know is that God lives, Jesus is the Christ. He's our Savior. He's the way, the truth, and the light. He's the only way that we could be saved and to live and return with Him. I'm grateful for Paula for his testimony and for his example. It has touched mine and also my cousins, my brothers. May we take this, may we continue to pray. Pray always. Never give up. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. ʻAi, ʻi he fai lotu, ʻoku fakamālō atu ka. Naʻe taʻu ʻe taha naʻe ʻalu ai mo Veli Halapi ʻi ʻAositelēlia. Naʻe ʻomai ke hiki ʻa Paula ke na ō ʻo nofo ʻi Melbourne. Ko au, ko e ʻomai au ʻe Palamisi, Misi. ʻI Tonga, ka hoko mai moʻui. Fonua. Pea haʻu leva ʻa Paula mo Vaipuna mai. Tau ʻalu leva ki mai Masikolo ʻo nofo ai. ʻUhinga he ko hopo veveni ʻa ʻAisea. Ko e ʻuhinga ia, naʻa ku hiki ai, no, Paula. ʻO nofo ai pē ia Paula, ʻo nofo ai pē mo tā ai pē, ia Paula, ʻo vai. ʻO ngata ia. ʻAi, ʻo vai. ʻI he taimi ko ē naʻe nofo ai ʻa Vaipongi pea mo Relini, mo Lapi, ʻo Vainisi. Talamai ʻe Paula kiate au. Ngaahi he kuʻu ʻā, lahi ʻo te. ʻE ta nofo pē mo koe heni, ʻo lele maʻu he ko tani ko. Au ke tuʻu pē ʻā ko ia, ke ʻalu ʻa Paula ʻo ape te. Ko ia ē kāinga ʻo Kristo ia. ʻEku lave, kākunga, ʻe ko Paula, kuo ʻosi mate, Vaipongi, ua, ʻa ko tamai pē mo faʻē, Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ui ʻe ʻIlisia, ko e fakafuofua, ko e fakataha ko ē. ʻOku ui pē ko e fefine, ko ia, ha fānau fefine, ʻe fāmili ʻoku haʻu, mo e tangata kātoa. ʻE kāinga, ʻoku fāmili kātoa, ʻoku ʻoatu, ʻoku fāmili, ʻa Paula, ʻoku ʻoatu. Ko e ke ʻilo ʻe au Paula, ʻe te lava totongi ʻeku moʻui. ʻOku ou fai. ʻOtua maumau, mata mai ka vaivai. Mau fakamālō kiate koe. Lau ke mau fakataha mai, ke malumalu ki ai. Fakahoko ʻa e fakamanatu ki he tokotaha ko eni ko Paula Tai, ʻa ia ʻoku hoko ʻi he taʻu 80. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻi he kuo lava ʻa Tongiana. ʻAmanaki eni ke mau teuteu ke mau foki atu ʻo mau ngaahi ʻapi takitaha. Ka mau tomuʻa tuku ha fakamālō mo ha falala moʻoni kiate koe, ʻi he anga siʻi fakafoki ange kimautolu. Ki he feituʻu takitaha naʻa mau haʻu mei ai. ʻAmu muʻa koe Tamai Hēvani, tāpuekina ʻa Paula. Fakalahi ange muʻa hono ngaahi ʻaho, hono ngaahi taʻu. He kuo hoko e tokotaha ni ko e tokotaha leʻo ʻafea ʻi he faʻahinga tangata. Ke lava ke nau haʻu ki Saione, ke lava ke nau kai ʻi he mā kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke fakahoko ia kiate kinautolu. Tāpuekina muʻa Tamai Hēvani kimautolu ko ha kāingalotu, kae ʻumaʻā siʻomau ngaahi fāmili, ʻikai ke mau tuʻunga taha mo kinautolu. Fakafoki lelei ange muʻa kimautolu ʻi honau taha. Ke lava ke nau fetaulaki mo honau ngaahi toenga ʻi honau ngaahi fāmili. Tamai Hēvani, mau kole kiate koe, tāpuekina ange muʻa ʻa Paula mo Vaipongi. Ke lava ke na maʻu ha moʻui fuoloa, ke hoko kinaua ko ha ongo mātuʻa lelei kiate kimautolu e fānau. Fakamolemole ange muʻa Tamai Hēvani ngaahi tōnounou kiate kimautolu. Tāpuekina ange muʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā kau pīsope ʻoku nau ʻi heni, kae ʻumaʻā kimautolu hono kātoa. Fakamolemole ange ngaahi tōnounou kiate kimautolu. Mau kole kiate koe ha ngaahi tāpuaki makehe, lava ke foaki mai ia ke mau maʻu, pea mau fai eni loto māʻulalo ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Everyone, just pack your food.